Ketika sedang memakan makanannya, burung murai itu tampak ingin menguasai makanan si kucing. Ia terus saja mengganggu si kucing dan mematuk-matuk kucing itu dengan paruhnya yang kuat. Tapi si kucing tak diam saja, ia melawan untuk mempertahankan makanannya itu. Namun hal tak terduga terjadi ketika si burung berhasil merebut makanan itu. Ternyata, ia merebutnya untuk memberi makan kepada seekor anjing. Dan hal yang lebih unik lagi adalah ia menyuapi anjing itu dengan paruhnya. Wah, pemandangan ini sangat unik dan menarik sekali ya.